Հայկական վերաբերյալ համակարգային շարժման պարիզի մասնաճյուղի հրավերին ընդառաջելով այսօր մենք պիտի արձանենք այդ հարցերը, որը գուզե հոստոլորին եւ ուրիշներին անպայման, որ Հայաստանի հայրամյակին սեմին Հայաստանի ներքին եւ արտաքին քաղաքականության մեջ մարտահրավերներն են։ Եվ մենք կարծում ենք իբրև հայկական վերածնունդ շարժումը, որ սպիրկի միակ, ցավոք սրտի միակ ռադիկալ օպոզիցիան է այսօրվան Հայաստանի ռեժիմին, հույսով ենք, որ մեր տուգալ մեզի միանալով ավելի պիտի ընդլայնանք եւ պիտի հաջողենք մեր պայքարը շնորհիվ մեր Հայաստանի ընկերներուն, որ այսօր հոստ գտնվի հիմնադիր խորհրդարանի նախագահ բարոն Կարեկին Չուկասզյանը եւ իրենց աշխատանքներու շնորհիվ պիտի կարողանանք հաղթել եւ ջամփել այս լկտի ռեժիմին։ Ուրեմն այսօր մեր հյուրերն են, ինչպես որ ասեցի, բարոն Կարեկին Չուկասզյանը Երևանին ժամանած հիմնադիր խորհրդարանի նախագահ, բարոն Լորան Լեյլեկյանը, որը իր կյանքը տված է հայտադին եւ այսօր ինքը հոսքը գտնվի իբր քաղաքական մեկնաբան, իր ողքը պաստապան բարոն Ալեքսանդր Ասլանյան եւ այս միջոցառումը պիտի վարե Դիգին Հիլդա Չոբոյան, որը ժամանած է Լիոնեն, ինքը կոնսեյե ռեժիոնալ Ռոնալպ է։ Ուրեմն շնորհակալ եմ Շանց վերածնունդ հայկական վերածնունդի հրավերով է որ այստեղ ենք։ Donc je disais que nous sommes là uniquement pour dialoguer avec vous. Donc des lieux de dialogue aujourd'hui, il n'y en a pas beaucoup. Et c'est intéressant de savoir poser les questions, les bonnes questions aujourd'hui. Nous sommes aujourd'hui dans une période difficile de l'Arménie, de la diaspora, nous sommes à des tournants. Nous nous trouvons avec des questions et des questionnements qui n'ont pas de réponse ou qui ont des réponses qui chamboulent l'ordre des choses, que ce soit en Arménie ou en diaspora. Donc les réponses ne sont pas peut-être toujours satisfaisantes, mais si on pose les bonnes questions au bon moment, sur les vrais enjeux que nous devons affronter, eh bien je pense qu'on aura fait un pas en avant important, significatif. Et c'est la raison pour laquelle je pense que moi et mes deux voisins qui seront là pour poser des questions, qui seront là pour, je pense, pour poser des interrogations, non pas des questions, pour s'interroger et pour nous interroger tous sur les réalités d'aujourd'hui. Nous nous trouvons aujourd'hui dans une période incertaine, dans une période complexe et dans un monde qui se complexifie également. Et nous avons donc, nous n'aurons pas les réponses à tout, et une partie des réponses sera apportée par Karekin Chukasazyan qui est à ma droite et qui a, je pense, des réponses assez intéressantes à écouter et sur lesquelles on peut échanger sur les enjeux non pas du centenaire, mais les enjeux du XXIe siècle pour nous, les enjeux immédiats, les dangers et les opportunités que nous affrontons, dont il faut saisir, si vous voulez, les réalités. Eh bien, je pense que la formation de M. Chukasazyan est telle qu'il pourra apporter des réponses intéressantes sur lesquelles on pourra discuter. Հայաստանում կարծես սովորել ենք այսպիսի տեսարանների, այսօր մարտի 1-ն է, երևի բոլորդ հիշում եք, թե 2008 թվականի մարտի 1-ին ինչ էր տեղի ունեցան Երևանի սրտի կենտրոնում եւ մինչեւ օրս մարտի 1-ի սպանությունների մեղավորները այդպես էլ չգտնվեցին։ Այնպես որ բռնությունները նորություն չեն երևի բոլորիդ համար եւ այս բռնությունն էլ երևի թե պիտի կարծես ցավոք եմ ասում, սովորական դարձած լիներ շատերի համար, սակայն
հենց Բերձորում այս դեպքերի ժամանակ շատ ճիշտ հակառակ աշխատեց։ Գիտեք, որ այս ինչ որ դուք տեսաք, չպիտի լիներ առհասարակ, որովհետև մեր լրագրողների ապարատները, կամերաները հենց սկզբից առգրավվեցին եւ դուք նկատեցիք այնտեղ, թե ինչպես են խլում գործիքները։ Ավելին, մեքենաների մեջից խլվում էին բոլոր նկարահանող հեռախոսներն էլ էին վերցնում։ Եվ ուրեմն նախատեսված էր, որ որևիցե կադր չի լինելու այս ծեծ ու ջարդից եւ մարդիկ ուրեմն գլխահակ պիտի վերադառնան Երևան եւ պատմեն ինչ-որ պատմություններ, իսկ իրենք, քանի որ մենաշնորհված է ամբողջ զանգվածային լրատվությունը, հեռուստատեսությունները, իրենք իրենց ռեպորտաժները կանեն, կպատմեն այնպես, ինչպես իրենք են կարող։ Բայց ցավոք սրտի իրենք հաշվի չէին առել մեր ավտոերթի կազմակերպվածության հանգամանքը։ Եթե այնտեղ նկատեցիք, հենց սկզբից որևիցե մեկը ավտոմեքենայից դուրս չէր եկել։ Ընդամենը 3 հոգի մարդ էր դուրս եկել սկզբում։ Եթե մարդիկ կազմակերպված չլինեին, որտեղ կար հրահանգ դուրս չգալ մեքենաներից, հենց սկզբից։ Եթե մեքենաներից դուրս եկած չլինեին, այդտեղ ոչ թե վիրավորները կլինեին այդքան, այլ 160-ի շուրջ վիրավոր կունենայինք մենք։ Եվ հայտնի չի առհասարակ ինչով կվերջանար դա։ Որտեղ մեքենաները անկանոն քշում էին եւ այդ խառնիճաղանց վիճակում ինչ ասես հնարավոր էր։ Սակայն կամերաները, ես ուղղակի երկու խոսք ասեմ ու վերջացնեմ, կամերաները մեքենաների ներսում ռեջիստրեյթորները հաշվի առված չէր, որ դրանք ձայնագրելու են եւ դրանց շնորհիվ մեծամասամբ ձայնագրությունները պահպանվել են։ Ուրեմն հարց, ինչ պատահեց, որ արձագանքը Բերձորի ճիշտ հակառակը եղավ, քան ռեժիմն էր սպասում։ Այս վիդեոն միայն YouTube-ով նայել է 400,000, շուրջ 400,000, 375,000 մարդ է նայել։ Ինչն էր, որ տարբերում է այս բռնությունը, այս հանցագործությունը մնացած բռնություններից։ Այս հարցը ես հետո կպատասխանեմ, որպես հարց ուղղակի դնում եմ օդում։ Donc j'ai posé la question de savoir pourquoi cette expédition, quel était l'objet de cette expédition en Artsakh, au Rarapar. Et que lors de la déclaration, à partir de la déclaration de Serge Sarkissian, du président Sarkissian, de joindre l'Union eurasiatique de l'Arménie, il s'est posé le problème du Rarapar, c'est-à-dire du statut du Rarapar. Donc il y a eu la déclaration la fameuse déclaration de Nazarbayev qui a dit que l'Arménie ne rentrerait éventuellement dans cette union sans être accompagnée du Rarapar, c'est-à-dire du Artsakh. Et c'est donc c'était une question pour le mouvement de M. Tchoukasosian, c'était une question cruciale de savoir quel serait le statut du Rarapar lorsque l'Arménie se joindrait à l'Union eurasiatique. Donc la réponse de Serge Sarkissian était le silence. Serge Sarkissian n'a pas répondu à cette provocation, on peut dire, cette provocation de Nazarbayev. Et lorsqu'il est rentré en Arménie après cette rencontre, il a dit que il a dit mais qui a dit que le Rarapar était l'Arménie? Qui a dit que c'était la même chose. Donc c'était deux entités différentes et on a commencé à croire que ce sont deux entités différentes, l'Arménie et le Rarapar. Donc la question de Nazarbayev Nazarbayev était une figure qui cachait autre chose. Nazarbayev est une des personnalités majeures du mouvement panturquiste. Alors il dit pantouraniste, mais moi je dirais panturquiste plutôt panturquiste. Le mouvement panturquiste qui prend des aspects aujourd'hui économiques, qui prend des aspects culturels pour l'instant, avec la direction de la Turquie, et à terme, ce mouvement prévoit de vider donc le Rarapar de sa population, de supprimer cette voie qui existe, cette frontière élargie qui existe entre
le Rarapar et l'Arménie, bien sûr, avec l'Iran, entre Horadiz et Merli, et qui, à terme, est un danger pour la sécurité de l'Arménie. C'est un problème stratégique. Et le mouvement de Derazonut, donc en Arménie, s'était donné comme mission d'aller informer les populations sur le danger stratégique, le danger en termes de sécurité pour l'Arménie à terme de l'entrée de l'Arménie dans l'union douanière eurasiatique qui avait des sous-entendus de cette nature-là. C'est donc pour informer la population qu'il y a eu cette convoi de voitures, voilà, donc une manifestation pacifique, une manifestation qui était censée informer les populations sur le danger de la situation qui se crée aujourd'hui avec l'entrée de l'Arménie dans ces termes dans l'union douanière. Un détail important, c'est qu'il y avait donc un mot d'ordre qui était donné à l'avance pour que les manifestants ne sortent pas des voitures, parce que s'ils étaient sortis, effectivement, il ne serait pas quelques blessés, il y aurait eu beaucoup plus de blessés que ce qu'il y a eu effectivement. Հայաստանի բոլոր հերոստալիքները պատկանում են այս կամ այն օլիգարխներով կապված կառավարության։ Ուրեմն իրենք նախախորհրդարանը եւ հիմա հիմնադիր խորհրդարանը լրիվ բլոկադայի մեջ են։ Իրենց խոսքը չեն կարողանում հասցնել ժողովրդին։ Այդ պատճառով է որ երբ ես Հայաստանը ես ալ մասնակցած եմ այդ ավտոերթերուն Երևանի եւ ուրիշ քաղաքներ, Երևանի զանազան շրջաններ ավտոերթերով գնվում է 30-40 ավտո միկրոֆոնով դարածվում է ինչ որ իրենք ուզում են փոխել այս ռեժիմը ցերբազատվել Սերժից եւ նույն ժամանակ երբ մեդիա գանկնում են եւ իջնում են եւ երդասարտները բաժանում են այդ դիվիդեները որ ես ցեզի բաժանեցի որովհետեւ ժողովուրդը դերական լուր ունենա այս շարժումից քանի Հայաստանում անոնք որոնք ճունին Facebook-ի չէ կամ ինտերնետ չկա այս շարժումեն դերյակ չեն բայց այս պերսոնի շարժումեն պերսոնի չարթեն հետո ամեն Հայաստանը չէ ամեն սպիրտն լուրունի որ հիմնադիր խորհրդարան ասված գազམ་ագերբություն մգա Արդյունություն արդված են արդյոք ասաշեղի ուրեմն ավտոերթերի արտոնությունը Հայաստանում չի առնվում ինչպես որ ասեմ դες դա կապված է այն բանի հետ եթե որևիցե պատերազմական վիճակ լինի ապա բնականաբար քաղաքացիական եւ քաղաքական գործունեությունը դադարեցվում է արտակարգ իրավիճակներում բայց ոչ Հայաստանում ոչ Արցախում արտակարգ իրավիճակ հայտարարված չի որպեսզի դու արտոնություն վերցնես Սովորական ավտոմեքենաները կարող են այսպես շարժվել Հայաստանի տարբեր մասերով եւ մենք շարժվել ենք, որևիցե խնդիր, որևիցե մեկը չի հարուցել, որովհետեւ չկա նման արտոնության խնդիր։ Եղել է ուրիշ բան, զգուշացում է եղել Արցախի իշխանությունների կողմից, որ մենք չենք ցանկանում, որ դուք գաք ավտոերթով Արցախ։ Սակայն դա արտոնության խնդրի հետ կապված չի։ Եթե լինի պատերազմական վիճակ, այդ ուրիշ է։ Սակայն մի բան էլ ասեմ, այն ինչ որ մեզ կանգնեցրեցին սահմանի վրա, մենք համաձայնվեցինք պատտվել եւ վերադառնալ։ Եվ եթե նկատեցիք, իրենք նկարահանում էին ամբողջը, իրենց կամերաներով։ Եվ որևիցե կադր իրենք 25 օր է անցել, չէ, անցավ արդեն 1 ամիս։ 1 ամսում որևիցե կադր չի ցույցատրվել, որ մենք սադրել ենք իրենց, որպեսզի իրենք հարձակվեն մեր վրա։ Այսինքն խաղաղ գնացել ենք, իրենք ասել են դուք չեք կարող մտնել Արցախ, մենք պատտվել ենք վերադառնալու եւ այդտեղ հարձակվել են։ Donc il y a eu des heurts entre une personnalité qui s'appelle Gagik Tsaoukian, qui était le président, vous le connaissez tous je crois, qui est le président jusqu'ici, il n'a pas encore démissionné, du Parkavat Hayastan, donc un parti politique qui est au Parlement, qui a des représentants au Parlement. Et il y a eu donc des heurts entre le président et Gagik Tsaoukian. Pour nous, ce n'est pas ça qui est important. Ce n'est pas les heurts entre des
ou les invectives qui ont été lancées par les uns, par les autres, etc. Ce qui est important aujourd'hui, c'est que d'une manière évidente, aujourd'hui, nous voyons qu'en Arménie, alors c'est évident parce que ça a été prouvé par A plus B, par l'attitude, par les mots du président, que si une personnalité de tous horizons, hein, politique, dans le monde économique, une personnalité du monde intellectuel, etc., si cette personne n'est pas protégée par les sphères les plus influentes, par les sphères du pouvoir en Arménie, eh bien, la personne est en danger. Ses biens sont en danger, ses droits ne sont pas protégés, et la question qui se pose pour moi, et je pense pour nous tous, aujourd'hui, c'est, sans parler des conséquences de tout ça, l'émigration massive des Arméniens, etc., est-ce que l'Arménie aujourd'hui va vers plus d'état de droit ou moins d'état de droit depuis l'indépendance de l'Arménie? Donc c'est la question que je pose à M. Tchoukassazian. Est-ce que l'Arménie va plus vers l'état de droit ou l'Arménie s'éloigne de plus en plus de l'état de droit? Et quel est donc le diagnostic à faire aujourd'hui, et quelle est peut-être plus tard dans les discussions les mesures à prendre pour que cet état de droit se fasse? Et dans les composantes de l'état de droit, dans un premier lieu, il y a la Constitution, dans un deuxième lieu, il y a les engagements internationaux d'un pays. Le troisième critère de l'état de droit, c'est la loi. Ensuite, les règlements qui mettent en application la loi. Et derrière, il y a bien sûr d'autres attributs, d'autres critères. Alors, je reviens à la question que j'ai posée. Est-ce que nous nous éloignons ou nous approchons de l'état de droit en Arménie? L'état de droit et la question de la souveraineté sont interconnectés. Donc on ne peut pas séparer en Arménie, pour le cas de l'Arménie, on ne peut pas séparer les deux. Et il s'agissait donc de la question des libertés publiques. Il fallait, pour le mouvement qu'il représente, il fallait que la population de l'Arménie soit au courant, soit informée dans un premier temps, et alors que dans une décision aussi importante que l'entrée de l'Arménie dans l'union douanière eurasiatique, la décision a été prise unilatéralement par le président seul. La population n'a pas été invitée à s'exprimer, ni n'a été informée des enjeux de cette entrée dans l'Union eurasiatique. Donc, la question se pose effectivement des libertés et de la liberté d'expression en Arménie, dans ce cas en particulier. Je voudrais maintenant donc donner la parole à Maître Aslanian pour qu'il nous dise ce qu'il pense des enjeux et de la situation d'aujourd'hui en Arménie. On parle de l'Arménie pour l'instant, on ne parle pas de la diaspora. On va parler de la diaspora aussi. Merci. Je vais m'exprimer en français, j'espère que on ne m'en voudra pas. Alors, la situation en Arménie. Personnellement, pour rebondir sur ce que vous avez tout à l'heure mis en avant, est-ce que ça s'améliore? Moi, j'ai l'impression que ça va de pire en pire. La preuve en est, c'est que l'immigration continue. Et moi, je parle de ce que je connais, donc c'est les Arméniens qui viennent en France. Donc il y en a toujours, moins peut-être, mais il y en a toujours. Alors il serait erroné de dire qu'ils viennent tous pour des raisons politiques. Et dans le cas particulier de l'Arménie, l'économie et le politique sont intimement liés, puisqu'au niveau économique, on est dans une économie fermée, et en cela, le régime de blocus finalement arrange un certain nombre de personnes en Arménie, l'oligarchie, pour ne pas la nommer. Alors je lisais, avant de venir, pour tout vous dire, un rapport qui précisait que les ex-pays de les 15 républiques ex-soviétiques, l'Arménie est celle où il y a une situation de monopole dans certains domaines, qui est la plus prégnante. Il y a des situations de duopole aussi, ce qui veut dire concrètement qu'on a une économie qui est cadenassée, et que le statu quo concernant l'enclave du Haut-Karabakh, qui engendre notamment le blocus économique,
il favorise le maintien au pouvoir de ces communément 30 familles oligarchiques, représentant l'oligarchie. Un exemple concret pour nous, Arméniens de France, les difficultés qu'a Carrefour à s'installer depuis des années en Arménie, parce qu'on sait très bien que ça gêne un certain nombre d'oligarques, parce que si Carrefour s'installe en Arménie, il va y avoir une diminution de prix d'un certain nombre de denrées, c'est dans l'intérêt du peuple arménien, mais ça gêne des oligarques, et donc difficulté tout à fait incompréhensible de l'extérieur de s'installer pour une enseigne comme Carrefour. Voilà. Alors j'ai fait un petit détour par l'économie, mais je vais revenir à mon cœur de métier, c'est-à-dire le droit. Alors effectivement, l'Arménie a signé une quantité de conventions, de traités internationaux s'engageant à respecter un certain nombre d'exigences. Mais ce qui compte pour l'effectivité d'un état de droit, c'est pas tant de signer des documents internationaux qui promeuvent la défense des droits de l'homme, mais les pratiques de ces instruments. Et c'est là où le bas blesse pour ce qui concerne l'Arménie, parce qu'il n'y a pas d'effectivité d'accès à une justice indépendante pour un citoyen arménien qui est confronté à des pratiques qui sont... c'est une notoriété que dans les commissariats de police, la torture continue d'être pratiquée, à une certaine échelle. Je ne dis pas que c'est tout le temps, évidemment, mais enfin... Et malheureusement, ce qui avait pu être perçu à un moment comme une solution possible, savoir le recours à la Cour européenne des droits de l'homme à Strasbourg, qui peut être saisie par des justiciables arméniens se plaignant